Mei Assumption Catholic Church, Wangkhul tuang crypt the. Chen Father Suam Augustine Malangmei rui na mei tuang crypt significance hei salou kunu tho. Mei Awangkhul Parish khou sai kum hei Parish CYO guay rui na kaniw tuang crypt hei creativity kasa naina sw kho twna Noah tuang rung tuang maeng swlou tuang the tu e. Mei rui dinmei thu, akai taw hei Noah ganv khou, duithummei ganv khou, Noah tuang rung khou rui na maansei azuh kakai khunmei guay, khouringh khouna guay ta kanlou kan e, kumna kandih kathan, renew the face of the earth twmei tuang tei kaniw guay mei tuang topic khou tei lana kasiamhlou tuang the tu e. Jisu Khrista guang datmei hei ni, mi mbaanv kandih ti hei renew swlou dat khang, panty kathan tiilou dat khang, akhatni gaymei, kathanmei, maansei kaguayna khang, Christianmei guay khang tiilou dat khang twmei tuang khudam, symbol khou Noah's Ark tuang crypt hei kasiamhlou tuang the, siam chui ding the. Awangkhul Parish CYO guay ta thumbs up akhatni sw chui the twna salou ni tuang the. Father Suam rui na mi tuang crypt tuang lam hei sa chuina salou kan ding the, mpeyna dan thangc ku the.